Ҳазҭоу ашықәс азы рышәқәа аадыртраны иҟоуп ҳа ҳҭнықалақь аҿы аус зуа амузеиқәа ԥшьба. Амузеиқәа рыҵх захьӡу акциа апрограмма шьақәгылоуп абасала. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә ахьӡ-аԥша амузеи аусура иалагоит ахәылбыҽха асааҭ 5 рзы. Имҩаԥгахоит Аԥсны аҭоурых иазкны аицлабра. Аибашьра иалиааз ашәақәа нагӡахоит, амузеи иаҭаауа ахәыҷқәа рыбжьара ажәеинраалақәа рыԥхьара еиҿкаахоит. Изҭаху изы амузеи аҩныҵҟа аныҟәара ҟалоит. Уаҟа иҟалоит аколлективқәа, ахореографиатә гәыԥқәа рықәгылара, уаҟа иҟалоит аҭоурых иазку авикторина. Имаҷзаргьы аҳамҭа хәыҷқәак рзаҳшоит, иҟаҳҵарц ҳҭахуп аицлабрақәа иреиӷьны ажәеинраала иаԥхьо, иреиӷьны ашәа зҳәо, амҩаԥгаҩ дҳамоуп, инарҭбааны, изырлахҿыхша ажәлар адызгалаша апрограмма ҳамоуп. Маҷк маӡакгьы ҟаҳҵар ҳҭахуп, зегь ҳамҳәаӡакәа, интригак аҳасабала ауаа адызгалаша аделегациа, нас уажәы ус иаԥуп, ари амш азыҳәан аиҳабыра рделегациа амузеиқәа зегь рахь имҩахыҵуеит, убысҟан излааҳартуа аномер даара иаҳҵәахыр ҳҭахуп, иҳармаӡар ҳҭахуп иахьа макьана азыҳәан. Шәааҳаԥхьоит ари аусмҩаԥгатәқәа рышҟа, сабшоуп, ԥсшьарамшуп, шәшьапгьы неиҵышәхып, ҳара ҳмузеигьы шәаадыԥхьалап, алахҿыхратә программақәагьы шәхы рылашәырхәырц ҳҭахуп. Ахьӡ-аԥша амузеи аусзуҩцәа рыгәҭакқәа зегьы макьана ицәырыргаӡом, иҟоуп аекспозициақәа макьана аус зыдулара иаҿу. Урҭ зегьы аҭааҩцәа ирбарц рылшоит лаҵарамза 18 рзы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿгьы аҽазыҟаҵарақәа цоит, амузеи анапхгара акциа иазкны аилатәара мҩаԥыргоит. Убас еилкаахеит амузеи ашәқәа шаанартуа ахәылбыҽха асааҭ 7 рзы. 18 маи 2019 шықәса азыҳәаны ҳАԥсны ҳауаажәлар зегьы, иаақәынхауа зегьы иааиуа, бзиала шәаабеит ҳәа раҳәауа, насгьы амалаҳәагьы иҳадаҳкылауеит, ахәгьы мгаӡакәаны, аҽны ашьыжьымҭан аусура ианалаго ҳҩызцәа зегьы ахәылбыҽханӡа, асааҭ 12-нӡа амузеи аатызаауеит. Аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаартхоит макьаназы уаҩы иимбац Аԥсны аҭоурых 19-тәи, 20-тәи ашәышықәсқәа ртәы еиҭазҳәо аекспозициа. Ацәыргақәҵа «Аӡиа Риҵа» раԥхьаӡа акәны иӡыргахоит. Ахәаԥшцәа ирбарц рылшоит аӡиа ахь амҩа шыларгози аргылара знапы алакыз зусҭцәоу уҳәа атәы зҳәо аматериалқәа. Убасгьы Џьанҭыхәтәи аԥсыжырҭа амаҭәарқәа еидызкыло ацәыргақәҵа аус адулара иаҿуп аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа. Аҽны иҟаҳҵар ҳҭахуп Џьантыхәтәи аекспедициа аус зуаз, абри Тҟәарчал ахахьы иҟоуп Џьантыхә ҳәа. Убри даара интерес змоу амаҭәарқәа ыҟоуп, даара акрыҵоит уа аус уаанӡагьы ирухьан, 70-тәи ашықәсқәа рзы, уажәы акыр шықәса аус руеит абри амузеи аиҳабы Аркади Иван-иԥа Џьопуеи Александр Иури-иԥа Скакови, уи Москва археологиа институт аҟны аус зуа. Убырҭ иҟаҳҵар ҳҭахуп, убырҭ ирԥшаақәаз иаҳа иалкаау амаҭәарқәа алхны ацәыргақәҵа. Уи даара интерес аҵоуп, избан акәзар, уа ирацәаӡоуп иԥшаау, нас акьыԥхь аҟынгьы зегьыҵәҟьа ҟамлаӡацт, убырҭ зегьы цәырганы, иаҳа еиӷьқәоу цәырганы абра актовый зал аҿы иҟаҳҵоит. Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә музеи ашәқәа аанартуеит асааҭ 6 рзы. Амузеиқәа рҿы ишаԥу еиԥш раԥхьа иргыланы апоет иҩны аҩныҵҟа аҭааҩцәа аныҟәарақәа рзеиҿкаахоит. Анаҩс ашкол хәыҷқәа аԥхьарақәа еиҿыркаауеит. Аԥсуа поет Терент Ҷаниа еизо рҿаԥхьа дықәгылоит иажәеинраалақәа ҿыцқәа алитература абзиабаҩцәа идырҳаразы. Аха уи аҟны иаангылом. Сынтәа ҳара ҳгәы иҭоуп иалаҳгаларц абри аԥсуа поетцәа аҿарацәа, зынӡа ақәыԥшцәа, ражәеинраалақәа, икьыԥхьым ражәеинраала ҿыцқәа рыԥхьареи урҭ рыхцәажәареи. Уи нас иаҳа аҵх анынаскьалакьоуп. Аха раԥхьаӡа акәны иҟоуп иара убасгьы астудентцәа, аԥсуа университет астудентцәа, Екатерина Бибиаԥҳа лыстудентцәа гәыԥҩык иаздырхиеит абри акциа азыҳәан иҷыдоу ақәгылара. Убри ақәгыларагьы нас дҳарбар ҳҭахуп абри аныҳәа иаҭаауа ахәаԥшцәа. Иқәгылоит ансамбль Гәында, урҭ ихдыркәшоит ари аныҳәа ҵхыбжьон. Абасала нас, есышықәса еиԥш сынтәагьы ҳара иаҳҭахуп ари аҵх ныҳәак еиԥш имҩаԥысыр. Избан акәзар, амузеи ашҟа аҿар радыԥхьалара азыҳәаны, ҳәарада, ас еиԥш иҟоу акциақәа ирыҵаркуа рацәоуп. Аԥшьбатәи амузеи Омар Бегәа ихьӡ зху аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рҭоурых амузеи акәхоит. Уи ашәқәа аартызаауеит мышкы хәлаанӡа. Ишыжәдыруа еиԥш, маи 18 азы имҩаԥгахоит Ночь в музее захьӡу акциа. Омар Бегәа ихьӡ зху аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рҭоурых иазку амузеи уи ахы аланархәуеит. Асааҭ ашьыжь 9 инаркны, уаха асааҭ 11-нӡа амузеи аартхоит. Изҭаху зегьы, агәаҳәара змоу, алшара роуеит уи аҭаара. Ишыжәдыруа еиԥш, ари амузеи зызку аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рҭоурых ауп. Уи ԥшь-залк рыла ишьақәгылоуп. Еиднакылоит аамҭала 14-тәи ашәышықәса инаркны иахьатәи аамҭа аҟынӡа. Ажәакала, агәаҳәара змоу зегьы ишәзыԥшызаауеит аҳҭнықалақь амузеиқәа ԥшьба рҟны. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.